Hai, sakantiko rimchaksoa, ia angni YouTube channel-ona, angni bimingkon Sengran S Sangma minga, na·simang nienga Sengran Sangma YouTube channel-ko. Da·alni video-de ian ong·gen Vestige company-ni gimin. Vestige company mai dake a·bachengachim aro sawa a·bachengatachim aro mai bilsio a·bachengataha aro Vestige company-ara mai dakgipa mai dakgipa ong·a, anga ua a·bachenggipako talaretna amengamo Vestige company-ni a·bachengani gimin. Uan part 1 ong·gen, part 1, part 2, part 3, na·song ambin ambino knangruna man·gen. Indiba sound mangmangsan ong·agenimo, sound record mangmangsan, video ong·ja. Uni gimin na·simang talbate ma·sina sika ong·ode angni channel-ko subscribe ka·e donbo, jedakode angni video gital upload ka·o na·simang notification-ko man·sona gita. Da·ode sound mangmang ong·aigen, na·simang talbate ma·sina sika ong·ode ia angni number on·gipa, angni phone number-ona aro WhatsApp number-ona call ka·e ba WhatsApp ka·e sing·atna man·genmo. Hai an·ching video-ko, sound-ko joljol knangskana. Bon·e knabone, unosa ma·sianggenmo. Vestige Marketing Private Limited-ni gimin anga da·o skiatna amenga. Vestige company-ara mai bilsini a·bachengachim aro sawa uko a·bachengatachim, anga da·o na·simangna skiatna amengamo. Vestige company-ni gimin. Vestige Marketing Private Limited-ni Managing Director Gautam Bali, MBA matchote bilsi 20-na pharmaceutical company-o sam tarianiko niroke sam tarianio namen experience ong·gipa ong·a. Uni ja·man network marketing-oba bilsi 12-na baten experience ong·gipa ong·a. Vestige-ko a·bachengatanio maina India-o bang·a company-rang chu·sokna man·ja. Uko study ka·esa 2004 bilsio a·bachengataha. Aro da·o namen tangdoenggipa company ong·enga. Vestige Marketing Private Limited 2004-osa a·bachengatoba da·on gipin a·songrangona gipangengaha. Jekai Dubai, Nepalo, Bahrain, Bangladesh-o office dongmanaha. A·bachengo office ge·gnisanchim, da·ode ge 3000-na baten center-rang dongmanaha. A·bachengo office ge·gnisanchim, da·ode ge 3000-na baten center-rang dongmanaha. Dal·kalgipa office-rang dongaha. A·bachengo sakdok join ka·giparang chisan a·bachengatoba, da·ode sak 1 lakh 50-na baten join ka·gimin manderang dongaha. Bosturangko India-on Himachal Pradesh-o factory-ko done taria aro tarianio technology-rangara gipin a·songoniko ra·bae India-o songdime done taria, jedakode a·gilsak gimikko jakkalna nambatgipa bostuko bikotna gita man·gen. Ia Vestige Marketing Private Limited-ko Gautam Balisa 2004-o a·bachengataha. Da·ode an·chingara mai dakgipako, Vestige-ni gimin mai dakgipako a·bachengna nanga aro mai dakgipako ja·mano man·a, anga uni gimin talatetnamo. Sakantian health aro wealth-ko am·enga. Indiba bano health aro wealth-ko man·gen? Vestige health-ko on·e on·chenga, uni ja·mansa wealth-koba on·a. Uni giminsa wish you wealth ine agana. Jekai health inode an·chingni be·en bimangni an·senganimo. An·chingde gimikko dakna skangba be·en bimang an·senganiko nangchongmotchenga, gamjinko a·bachengna skang. Jekai na·a tangka paisa kamaina ong·jamaina, kam ka·na ong·jamaina, ua bagan bari u·na ong·jamaina, a·pal dakna ong·jamainamo. Na·a an·tangin be·en bimang an·sengja ong·ode, mai dake na·ara kam ka·na man·gen? Bading chibalna ong·jamaina. Na·a tangka paisana re·angna man·naba donga. Indiba nang·ni be·enin an·sengja ong·ode, na·ade mai dake tangka paisa kamaina man·gen? Haida bebe gita na·a hajira ka·na re·angnaba donga. Tangka hajar hajar dal·e man·gen ine chanchinaba donga. Indiba nang·ni be·en bimangan an·senggija na·a noko napchipe dongna nanga ong·ode, na·ara mai dake tangka man·gen? Ikon minga health-ko man·chengna nanga. Vestige health care, personal care, oral care, health food, et cetera. Skanggipa changna India-o cellular nourishment technology, jeko agangenchimode short form-o CNT-ko ra·gate kam ka·enggipa company ong·a. Building-ko rikanio ita donga, cement donga aro an·cheng donga. Jekai an·chengko channa amja ua gitan an·chingni be·eno kolni kol channa ampilgijagipa chonchongipa be·enni bak cell-rang bang·a. An·chingni be·enniko cell-rangchi taria. Sakantini be·enkon kolni kol cell-rangchi taria. Ia gimik cell-rang gimikan chu·onga gita namgipa cha·aniko man·e on·e healthy ong·osa be·en gimikko healthy ong·gen. Sing·anide ian, an·chingni cell-rangara healthy ong·ama? Answer-de healthy ong·ja. Maina healthy ong·ja? An·chingni cha·enggipa, ringenggipa healthy ong·ja aro cha·o ringoba chu·onga gita be·enna nutrition-ko ba vitamin-rangko man·ja. Maina me·su samjak cha·oba chemical on·e ge·gipa me·surangko cha·na nanga. Chi ringoba namgipa chiko ringsimna man·ja, rang·sitoba nosto ong·gimin balwakosa rang·sitna nangenga. Iarangni a·sel cell-rang bilgrie sako champenggipa immune system-ko bilgriata, saaniko man·ningata. Vestige-ni bosturangara be·enna namgipa ringani jean cell-rangko kam ka·e cell-rangko healthy ong·ata, unon be·enba healthy ong·a. Uni gimin an·ching chasongde mi cha·a ringa baksa healthy ong·e dongpanade cell-rangna namgipa cha·aniko Vestige food supplement-rangko jakkalna nangchongmota. Jedakode mi cha·a mangmangoniko be·eno chu·onga gita nutrition ba vitamin-rangko man·jaengon chu·onga gita kolgapate on·e healthy-ko on·e dongna man·gen. Jeko aganengchim gita an·chingde chemical gnang inode ua an·tang da·ode an·chingde a·barang cha·a komia, jedakode me·su samjakba an·ching songtang noko man·a komia, banggalrangchikosa an·chingde bajarrangnikosa ra·bae ra·bae cha·ska. Isongde maidake me·su samjakko ge·ana, haida an·ching knaronga, ua kobikode maiba sam biji su·e rongdalatana, mo. Iandi dakgiparangko cha·e ringe an·chingni be·ende nosto ong·na a·bachengana cell-rangde. Uni gimin an·chingde simsakbena nanga an·chingni be·enni baknade. Ian Vestige company-ni a·bachengani. Hai sakantikon mitela, ia angni uiataniko chakchike knatimanina. Angade uigipa ma·sigipade ong·ja, indiba da·o mangmang alimla an·tangni ma·siako na·simangna share ka·atpachenga. Sakantikon iako chakchike knatimanina mitelbea.